أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Uhud Savaşı'nda hayat hikayesi şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlara en yakın olandı. 15 kişi kesinlikle onun yanındaydı. Orada sabit kaldılar. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Talha, Zübeyir, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas, Ebu Ebeyde bin Cerrah ve 7'si Ensar'da Habib bin Munsar, Ebu Decana, Asım bin Sabit, Haris bin Zimba, Sehel, Hüneyf, Ensad bin Muaz. Bazıları da Sa'd bin Ubada da onların arasındaydı dediler. Muhammed bin Müslüma da aralarındaydı diyorlar. 13 kişi arasında onun etrafındaydı ve hepsi yüzümüz ve bedenimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde olmalı ve bütün hayatımız onu korumak olmalıdır. Allah-u Teala onu korusun. Ve onlar hayatımız ona feda olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le 11 kişi vardı denilmektedir bazı söylentilere göre. Talha bin Ubadullah oradaydı. Başka bir söylentiye göre bir kafir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafına geldi. 7 Ensari ve bir de Kureyşli vardı. Başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 9 kişiyle beraberdi. 7 Ensar'dan, ikisi de Kureyş'ten. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların arasındaydı. Farklı söylentilerde belirtildiği gibi sahabelerin sayısı beraberle olan farklı miktarlardaydı. Araştırmacıların bildirdiğine göre 13 idi. Bunlardan nedeni sahabeler farklıydı. Bazıları 15'ti, bazıları başka bir zamanda başka sayıda gördüler. Sahabeler geldiler, gittiler ve belki de bu farklı sayı bakımından farklı noktalarda farklı sayıları gösterdi. Bu doğrudur çünkü detaylarda gördüğümüze göre daha önce de söylediğim gibi hutbelerimde sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafına gelirlerdi ve düşmanların saldırılarında onu sararlar ve bazıları bazen ayrılırlardı, bazen de beraberce bir araya gelirlerdi. Esas olarak
Sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında kararlı idiler. Oradan ayrılmadılar. Hiçbiri ölümden korkmadı. Biz yine bildirildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da sahabelerden bir grup karar aldılar. Ölüm kararı. Söz verdiler. Düşmanlar onu geriye ittiklerinde onlar hayatlarını ortaya koydular ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında kaldılar ve onu korudular. Sonunda şehit oldular. 8'i onun elinden ölüm kararını aldılar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Talha radıyallahu anh, Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd ve Allah Teala ondan razı olsun, Sehel bin Huneyf ve Hazreti Ebu Dacane, Hazreti Haris Simma, Hazret Habab bin Munzir, Allah Teala ondan razı olsun, Hazret Asım bin Sabit, Allah Teala ondan razı olsun, hiçbiri şehit olmadı o zamanda. İlham-ı Makşeri kitabında şöyle diyor. Uhud günü Hazreti Zübeyir çok kararlıydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında ve o nedenle ölümü kabul etmek sözünü verdi ve onun korunmasında hayatını verecek fakat hiçbir zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanını bırakmayacaktı. Peygamberin hayatı konusunda sahabelerin kararlılığı ve hayatlarını ortaya koyma konusunda şöyle der. Sahabeler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafındakiler kendi fedakarlıklarında hiçbir şekilde tarihte onun örneği görülmemiştir. Onlar kesin olarak bağlı ve onu sarmışlar ve onun etrafında hayatlarını vermişlerdir. Ne zaman bir saldırı olursa onu korur ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yapılan saldırılara püskürtürdü. Onlar sadece birkaç kişiydi. Bunlar bu kadar saldırılar yapılan saldırılarda nasıl sabit kalırlardı? Her saldırı dalgasında Müslümanları daha da geriye ittiler düşmanlar. Müslümanlar devamlı savaşıyorlar ve ondan sonra yayılıyorlar. Tekrar beraber bir araya gelirlerdi. O kadar bazen saldırılar güçlüydü ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uygulama olarak gerçekten yalnız bırakılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece 12 kişi vardı ve öyle zaman gelmişti işte. Sadece 2 kişi de kaldığı zaman olmuştu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında. Ebu Bekir, Ali, Talha, Zübeyir, Sa'd bin Vakas, Ebu Dacane, Ensari, Sa'd bin Muaz ve Talha Ensari. Onların isimleri özellikle yazılmıştır. Bu da sahabelerin değişik sayılarını bildirir etrafında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü değişik saldırılarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri etrafında dağılmıştı bazen. Vadilden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem böyle bildirmektedir. Hristiyanların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ortaya koydukları iddialarda o yalan söylüyor demektedir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onuru burada gösterilmektedir. Bu da Toriya yani İsa aleyhisselam bütün hayatı boyunca annesinin sütünü emmiştir. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu mümkün olduğu kadar bundan uzaklaşmasını istemiştir.
Toriya'nın lügat anlamı bir şeyi dilinizle bir şeyi söylemek fakat kalbinizde başka bir şey bildirmektir. Bunu açıklayarak vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Toriya kelimesini daha da açıklamış ve lügat anlamında şöyle demiştir. Karışıklık zamanında gerçeği korkudan saklamak ve gizli meseleleri gizli tutmak, başka meselelere bir şeyi gizli tutmak amacıyla yapılmıştır. Böyle bir örneği vermek, hikmet sahibi kişi bunu anlar fakat aptal kişi bunu anlayamaz. Yani böyle kandırıkçı bir şekilde konuşmak yalan değildir ama gerçek ve hikmet sahibi olan kişi gerçeği anlar. Aptal kişi bunu anlayamaz. Niyet başka yere çevrilmiştir. Böyle olunca vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takvasına aykırıdır. Hadiste de belirtildiği gibi bu en yüce takvaya aykırıdır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam açıkça söylemiştir bunu. Bunun için hiçbir zaman bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfedilemez. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hristiyanlara göre kişi Allah-u Teala olarak düşünülürse onlara göre küçük şeylere yanlış isimler söyleriz. Bunu açıklayarak vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mümkün olduğu kadar bundan kaçınmıştır. İfadenin bölümü aynen dış şekliyle bile benzemez. Söylenen ve yazılan şey sizin İsa'nız böyle gerçeği elinde tutamaz. Toriya kendi hayatında kabul edeceğine o en mükemmel insanlar arasında değildir ve düşmanlar arasında ölümü o Allah-u Teala'ya güvenmiş ve hiçbir zaman korkaklığı gitmemiştir. O Toriya hayatını ortaya koyması Toriya değildir. O Allah-u Teala'ya güvenmiş ve hiçbir zaman korkaklığı ortaya koymamıştır. Allah-u Teala'nın peygamberi. Ben kesin olarak gözyaşlarına bulandım. Nasıl olur da böyle bir kişiye karşı verilir? Toriya yani yalan söylemek böyle zayıf, İsa Aleyhisselam'ın zayıf kalbi böyledir. Seyyid-i Mürselin'i ben ziyaret ettim. Uhud Savaşı'nda kendisiydi. Ve ben Muhammed'im diyordu. Ben Allah-u Teala'nın peygamberiyim ve ben Abdülmuttalib'in oğluydum. Diğer taraftan ben sizin yüzünü ziyaret ettim ve titriyordu. Onu kimseye söylemeyin. O İsa Aleyhisselam'dır ve hiç kimse onu ben okyanusa daldım. Eğer bu kişi peygamberse Allah-u Teala'nın yolunda bu nasıl peygamber olur, cesaretli olur? Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İsa olduğunu inanmamıştır. Allah-u Teala'nın oğlu ve Mesih bu sizin kendi kitaplarınıza göredir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı iddiada bulunursunuz ve korkak ve insanları kandırır diyorsunuz. Bu nasıl olur da müşrikler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i sardığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim olur da kendisini bu yolla ortaya koyar? 5 ensari ayağa kalktı ve bazıları
Amara bin Yezid o ikincisiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde cesaretlerini ortaya koydular ve tek tek şehit oldular. Son olarak Ambara'ydı ve yaralanıncaya kadar savaştı ve diğer Müslümanlar geldiler ve onları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den putperestleri ittiler ve Ziyad bin Sakın onu bana getirin dedi. Onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiler ve o son nefesini veriyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu bana daha da yaklaştırın dedi. Sahabeler onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiler. Yaklaştırdılar. O yüzünü ona doğru çevirdi. Yüzünü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağına koydu ve Ziyad ondan sonra vefat etti. Ve onun yanağı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağındaydı. Onun bedeninde 14 yara vardı. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu zamanda kim fedakarlık yaparsa diyordu. Bu söz Ensari'nin kulağına gitti ve 6 Ensar arasında her biri kendi hayatlarını ortaya koydular ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafında savaştılar ve bu saldırıdan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ziyad'a emir vererek çok korkunç saldırı vardı ve diğer sahabeler de geldiler. O alan açıldığında Ziyad ona getirildi ve yaralıydı o. Onu getirdiler ve onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne getirdiler. O zaman da hala hayatı vardı Ziyad'a fakat son nefesindeydi. O durumda elini kaldırarak ve yüzünü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayak üstüne koydu ve o durumda hayatını sona erdi. O durumda hayatı sona erdi. Hazreti Müseyyid bin Ömeyd'in de şehadetinden bahsedilir. Hazreti Müseyyid bin Ömer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde savaşıyordu ve şehit oldu. İbn-i Kamiye onu şehit etti. Tarihte belirtildiğine göre Uhud'da bayrak taşıyan Üseb bin Ömer bayrağı tutma görevini yerine getirdi. O gün bayrağı tutuyordu. Emir Kamiye ata binmiş şekilde geldi ve ona saldırdı. O bayrağı tuttuğu kolunu kesti. Müsab onu diğer eliyle topladı. O da diğer onun elini kesti ve ondan sonra İslami bayrağını göğsüne koydu ve Emir Kamiye tekrar ona saldırdı ve onun göğsünü çizdi. Ve Hazreti Müslim düştü. Menü Abdüddar'da Sa'd bin Harman'a Ebu Rım bin Ömer ileriye geldiler ve Ebu bin Ömer bayrağı aldı ve onda kaldı. Ta ki Müslümanlar Medine'ye dönünceye kadar bayrak onda kaldı. Tarih kitabında bundan bahsedilir. Başka bir bildiriye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayrağı Hazreti Ali'ye verdi. Sancağı. Bundan bahsederek Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle bildiriyor. Kureyş'in ordusu her taraftan sarmışlardı. Devamlı olarak Müslümanları saldırıyorlardı devamlı olarak. Hatta bütün bunlardan sonra Müslümanlar yeniden kazandılar. Fakat aralarından cesaretli olan Kemiye Müseb bin Ömer'e saldırdı. Müslümanların bayrağını taşıyan ve onun sağ kolunu kesti. Müseb derhal başka eliyle tuttu, öbür eliyle ve Kemiye'ye karşı geldi. İkinci saldırıda Müsebbi onu da kesti ve Müseb her iki elini beraberce topladı ve İslam'ın bayrağını göğsünde tuttu. İbn Kamiye onu üçüncü kez ona vurdu. Müseb'in
Müseb şehit oldu ve yere düştü. Ve bayrak söz konusu olunca başka bir Müslüman ona geldi ve eline aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İbn Kamı'ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürdüğünü düşündü. O da belki de onun amacı kandırmaktı. Musab'i öldürdü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürdüğünü söyledi. Bu habere göre Müslümanlar onlarda ne varsa tamamen dağıldılar bu grup. Gene bildirdiğim gibi Uhud meydanında bazı dakikalarda geçici olarak Müslümanların zaferi yenilgiye dönüştürüldü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en büyük generaldi ve devamlı olarak çabucak karar verir ve savaşın şeklini değiştirirdi ve ileriyi gören bir kişiydi. O öylesine korumuştu ki orduyu, o hiçbir şekilde kötü niyetlerin Müslümanları itmiyordu. Müseyyib bin Ömer'in şehadinden sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın bayrağını Hazreti Ali'ye verdi. Bayrağı ordunun bayrağını aldı ve düşmanları itti geriye. Askerler tekrar savaşıyordu ve yeniden bu orduyu güçlendirmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında küçük bir grup vardı ve öyle bir savaştı ki bu düşmanlar yeniden güç kazanmaya başladılar. Onlar putperestlerin arasından yol bularak diğer Müslüman orduyla birleştiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şehit olduğu haberini duyunca onlar ümitlerini yitirmeye başladılar. Mekke'nin putperestleri Müslüman orduyu dönmekten alıkoymak için çok şiddetli olarak saldırdılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hikmeti öyle başarılıydı ki yarım daire şeklinde omuz omuza düşmanların saldırına karşı geldi ve bilerek düşmanlar onları sarmışlardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu etrafından yol bularak çıktılar. Uhud savaşı sırasında ayrıca sahabeler savaşırken onlar uykuya düşmüşlerdi. Allah Teala öyle bir durum yarattı ki onların detayları şöyledir. Hazreti Zübeyir bir Avvam'ın bildirdiğine göre Uhud savaşı dönüştüğünde ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydım. Ve biz çok korkuyorduk ve uyku düştü bize. Sanki hepimize uyku düşmüştü. Hiçbir kişi yoktu ki başı öne düşmesin. Yani uyku durumunda başlar öne düşer. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki sanki bize rüyada ses geliyordu ve eğer karar verme hakkımız varsa biz bunu hiçbir zaman öldüremeyiz burada. Betül Akba ve Betül Huneyn'de görmüştü. Ben rüyamda gördüğümde bununla ilgili olarak Allah-u Teala bu ayeti indirdi. Ondan sonra bu üzüntüden sonra size huzur geldi ve
Diğer parti kendileriyle ilgili düşünüyorlar. Allahü Teala ile ilgili yanlış düşündüklerinde bu cahillikti. Hükümet işlerinde bize de pay verin. Bütün kararlar Allahü Teala'ya aittir. Hazreti Kâb bin Emir Ensari Uhud Savaşı'nda bir nedenle ben 14 kişiyle beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdim ve biz uykuya düşmüştük. Uyku gelmişti bize. Esas olarak çok barış ve huzur durumunda ve bize huzur vermişti savaş esnasında. Kişi hemen hemen hiçbir kişi yoktu ki sanki horlama durumuna düşmüştü. Beşir bin Bara bin Meru kendi elinden kılıcı düştü. Putperestler hemen hemen üzerimize geliyordu. 4. Halife Hazretleri bu ayeti kerimeyi tefsir ederek şöyle dedi. Belki mümkündür ki o düşebilirdi onun elinden düştüğünde. Çünkü öyle bir durumdaydı ki uykuya düşmüştü ve elindeki silah çok güçlü olarak tutmuştu onu. Eğer düşseydi bu bir cerk olacaktı. Burada nas kullanılmıştır. Bunun tefsiri emenetün naasun. Bunun tercümesi anlamı şöyle olabilir. Üzüntüden sonra öyle bir barış, huzur geldi ki bu bir uykuydu. Bu size uyku hali size verildi. Emenetün naasın anlamı bu uyku siz onlara geldi geçici olarak. Burada noas o kadar uyku demek değildir fakat uyku durumudur. Uyku ile uyuma arasında, uyku ile uyanıklık arasında orada onlara huzur verilmişti. Derinlemesine bir huzurdu. Bu devam etseydi uyku olurdu. Böyle bir kişide uyanıktır, o düşmez ve kendi durumunun farkına varır. Kişi uykuya düşerse artık orada kendi hareketlerini kontrol edemez. Bera da bu durumda böyle bir derin uykuya düşmüştür. Fakat savaş durumunda, şartlarda bir huzur vardı onda. Ve o düşse, bunun doğru olduğunu kabul edersek onun eli gevşemiş ve kılıcı düşmüştür. Bu durumda kişi hemen fark eder ve derin bir uykuya düşeceğini görmüş ve hemen cerk yaparak kalkar. Allah Teala böyle size huzur verdik ki aynen bu bir uyku gibidir. Çok derinlemesine bir uyku değildir. Sizin davranışlarınızı kontrol etmek orada size huzur verir. Fakat onları kendi hareketlerinden ayrı koymaz. Talha da bildiğine göre hadiste Buhari'de savaşın ortasında bize uyku düştü. Öyle bir uykuydu ki bu belirttiğim gibi Hazreti Talha'nın bildirdiği gibi elimden kılıç düşüyordu ve hemen onu tekrar tuttu. O derin bir uyku değildi fakat onları hep beraber düşürecek durumda değildi. O bir barış, huzurdu onlara inen ve bazen de hala kendi bütün vücudumuzu kontrol ediyorduk. Eğer düşseydik grup olarak bir uyku durumunda ansızın değildi. Bu geçici olarak gelmişti kısa bir dönem içerisinde. Ve başka bir tefsirde Ebu Talha'nın bildirdiğine göre Uhud döneminde ben baktım ve herkes yorgunluktan dolayı çok kötü durumdaydı. Böyle bir durumda huzur indirilmişti Allah Teala tarafından onlara. O tamamen
e, duygularını kaybedip düşmüş değillerdi. Bütün askerler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında düşmana karşı e, savaşıyorlardı. Allah Teala onlara uyku indirmişti. O zaman da barış ve huzur hissetmişlerdi ve onları yeniden canlandırmıştı bir nevi. O onlara tamamen uyku vermemişti. Bu yorgunlukta, öyle durumda kişi her neyse bütün ordu öyle bir duruma gelmişti ki uyku durumuna çok tehlikeli bir durumdu. Bu mucizeydi. Bu mucize çünkü tesadüfi değildi. Aynı durumda hepsi aynı şekildeydi. Bazen tek tek olabilir. Fakat bu mucizeydi ve Allah Teala tarafından gelmişti. Onlara huzur vermişti. Allama Abdülrezzak Zuhuri ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 17 saldırıda bulundu ve hepsinden o kurtarıldı. İbn Hacer Eskelani'nin bildirdiğine göre Zuhuri kelimesel olarak gerçekten 17 yapmıştır. Bunun anlamı çok büyük bir miktar demektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. En cesaretli olan kişinin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bulunması gereken kişidir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her zaman çok tehlikeli durumdadır. Subhanallah. Ona öyle çok kılıç sallanmıştı ki hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri bile ona karşı gelmekte çok zorluk çekiyorlardı. Fakat bu kişi göğsü dışarıda savaşıyordu. Allah Teala sahabeleri affetmişti. Bundaki gizlilik neydi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in cesareti aşikar oldu. Bir durumda öyle saldırılmıştı ki ben Allah Teala'nın peygamberiyim diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in alnında 17 yara vardı. Hulukul azim, bu büyük bir örnekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak o hendeye düşmüştü. Abu Amer'in bildirdiğine göre Abu Amer Fasik Uhud Savaşı'nda birçok hendek ve çukur kazmışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hendeklerden birine düştü ve kendi şuurunu kaybetmişti. Ve yaralanmıştı. Hazreti Ali hızla ileriye çıkarak onun elinden tutmuş ve Hazreti Talha bin Abdullah onu elinden kavrayarak dışarıya çıkarttı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in düşüşünün nedeni Ebu Kamiye, o saldırmıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kılıçla. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem boynuna vurmuş fakat onu yaralamış ve ona etki vermemişti. Onun boynu öylesine daha sonra bu acıyı bir ay sonra duymuştu ve ona karşı taş atıyorlardı. Onun miğferine gelmişti bu taşlar. Utma bin Ebu Vakkas'ın oğluydu. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e taş attı ve o onun yüzüne geldi. İki dişi öndeki iki dişi kırıldı. Dudağı da patladı, yaralandı. İmam İbn Hacer Askalani dişinin biri veya ikisi kırıldı. Hazret Sa'd bin Ebi Vakkas, Utba'nın kardeşi, bunu öğrendiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kendi kardeşi tarafından saldırıldığını öğrenince o kadar kızdı ki onu takip etti ve onu öğrenme arzusu vardı hayatında. Bir daha bu kadar bir arzu duymadım. O kaçtı, tekrar geri döndü. Tekrar kardeşini aramaya başladı. Her seferinde o kaçtı. Üçüncü kere gitti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd'a
kendi hayatını vazgeçmek istiyorsun dedi. Hazreti Saad, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni yasakladığı için geri geldim diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Utba bin Ebu Vakkas'la ilgili olarak dua etti. Ey Allah'ım, öyle bir yıl gelip de inansızlık üstünde ölmesin. Allah-u Teala onun duasını kabul etti. Hazreti Ebi Balta onu öldürdü aynı gün. Hazreti Hatip şöyle diyor. Utba'nın durumunu gördüğünde hemen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Utba nerede diye sordum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu gösterdiği yere doğru gittim ve onu başarıyla orada buldum. Kılıcımı ona vurdum ve boğazını kestim. Onu atını ve kılıcını alarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdim. Bunu duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala seninle senden razı olsun. Bu saldırıda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem miğferi kırıldı ve onun yüzü de yaralandı ve ona yüzünü saldıran kişi Abdullah bin Zuhab Zehri. Daha sonra o İslamiyet'i kabul etti. Bunun detayları ileride bahsedeceğim. Şimdi vefat eden insanlardan bahsedeceğim. Ebu Hilme Muhammed Akaş'a sahip Filistin'den, Şerif Ode sahip onunla ilgili olarak yazıyor. Geçenlerde Ahmedi kardeşimiz Gazze bölgesinde çok kötü şekilde şehit edildi. Onun bedeni evinden uzak yerde bulundu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çok bağlı bir Ahmediydi. 75 yaşındaydı. Cebale'den Gaza'ya geldi. Cebaliye'de 5 kızı, 33 torunu vardı. Biz uzun zamandır onunla ilgi kuramadık. Ateş kesti. Onu evinde bulamadık ve ondan sonra 100 metre uzakta birçok ölüler vardı ve onu gördük ve başında mermi izi vardı. Ahmedi Gazze'den Yasin sahip 10 yıl önce anten koymuştu. Bana emtiyeyi bulun dedi. İşte böylece Ahmediyeti öğrenmişti. Daha sonra beni Ahmediye cemaatine tanıştırdı ve bana belli kitaplar verdi ve onunla tartışmaya başladık. Ondan sonra istihara yaptım ve hanımımla beraber biat etmeye karar verdik. Muhammed sahip çok mutluydu biat ettiğimde. Beraberce yakınlaştık birbirimize. Birçok saatler bana değişik ayetlerin tefsirini veriyordu ve referanslar veriyordu. Onun açıklaması öylesine güzeldi ki bir zamanlar kitap yazıyordu ve beni çağırıp bunu geliştir diyordu ve değişik noktalarda tartışmalar yapardık. Evinde kütüphane kurmuş, cemaatin kitaplarından fotokopi yapmıştı. Ailesi ona çok kötü davranıyordu Ahmediyetten dolayı. Böylece Gazze'den ayrılmış, beraberce oturur biz tartışırdık. Hayatının son yılında çok hastaydı. Diğer Ahmediler Gazze'de Ebi sahibin bildirdiği gibi rahmetli çok uzundu ve beyaz sakalı vardı. Samimiyetini gösterirdi başkalarında. Ahmediye cemaatinin kitaplarını okurdu ve çok arzusu vardı. Evine yakın Ahmediye cemaati orada bir cami kurulsun istiyordu. 2014'te bir makale yazdı. Bombardıman olduğunda her taraf çöplüğe dönecek demişti ve gerçekten de öyle oldu. Çok eli açık, sevecen, herkese gülümseme ile karşılık verirdi. Zekiydi.
Başkalarının fikirlerini çok çabuk okuyan kişiydi. Doktor Yusuf Bey şöyle diyor. Kardeşimiz çok samimi ve gerçek Ahmediydi. Hatta Ahmedi olmadan önce bile onun fikirleri bir Ahmedi gibiydi. Onun içindir ki Ahmediyeti bilir bilmez hemen biat etti. Ondan sonra insanlarla Ahmediyeti tartışır ve onun için birçok zorluklarla karşılaştı kendi yakınlarından ve son yılında başkalarının desteğiyle gider ve toplantılara katılır ve o zaman bile çok tehlikeyle karşılaşmasına rağmen çandaları verirdi. Mali durumu iyi olmamasına rağmen çanda öderdi. Ahmediyet'in mesajı bütün dünyaya yayılsın istiyordu ve bütün insanlığın problemleri gitsin istiyordu. Evini bir bölümünü Ahmediye cemaatine verdi ve orada cami yapılsın istiyordu. Fakat o duruldu. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve çocuklarının da onun dualarına nail olsun ve aile üyeleri de Ahmediyeti, gerçek İslamiyet'i anlamalarını nasip etsin. Ve böylece barışa ulaşsınlar. Allah-u Teala o dönemde Allah-u Teala onlara barış versin ve o baskıların ellerini durdursun. İsrail şimdi Lübnan'a savaş açmaktadır. Şimdi daha da fazla durumlar ortaya çıkacaktır. İngiltere ve Amerika'da savaşı körüklemektedir ve bu daha da yayılmaktadır etrafta. Birçok yazarlar şimdi savaşın alametleri daha da yaklaşmaktadır. Dua edin. Dünya aklını başına toplasın ve hikmete gelsin. Başka bir kişi daha ölmüştür. Abdülaziz Zafer sahibi Haydar Ali Zafer Bey'in Almanya'daki misyonerin vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Arkasında kocasından başka iki kızı, iki oğlu bir kızı kaldı. Babası dedesi Çavdari Emirullah sahip vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesiydi. Haydar Ali Zafer sahip ben misyonerdi. Hizmet ediyordum. 12 yıldan beri benden ayrıydı fakat hiçbir şekilde şikayet etmedi. Bir keresinde bahsettiğinde ona rahatsız oldum dedi. Bundan niçin bahsetmedin dedi. Ben çünkü dedi bu alanda rahatsız olmayasın diye şikayet etmedim. Orada Sadır Lajna olarak kaldı uzun süre ve hilafet cübilesinde hizmet etti. Allah Teala oruç tutardı, teheccüd yapardı ve devamlı olarak Kur'an okur ve çanda öder ve daima zamanında verirdi. Allah Teala ona rahmet eylesin. Sim Ahtar sahibi bildirdiğine göre İtalya'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla o da Musi'ydi. Bütün vasiyetlerini tamamladı ta ölünceye kadar. Bütün çocuklarını bir kızı da geçenlerde vefat etti. Onun hayatında. Çocuklarına çok büyük sevgiyle onlara eğitim verdi. Vakf-ı Zindagi veli sahip Liberya'da oğullarından birisi o kendi cenazesine gelemedi. Misyoner olduğundan dolayı. Ahmediyet ailede babası Mülabak sahip 2. halife zamanında başladı. Biat edildiler. Çok iyi dini eğitim yaptılar ve insanlar ne kadar eğitim yaptınız diye sorduğunda ayrıca layık eğitimi de yoktu. Çünkü dini eğitimde sık sık onu söylerdi. Babamız
bize verdi. Dini konuşmalar olsa camide hemen gelir ve bize söylerdi. Anne ve babanın çok etkisi vardı çocuklarda. Hiç şüphesiz Ahmediye cemaatini sorar, sever ve buna saygı gösterirlerdi. Hiçbir şekilde Ahmedi cemaatine karşı veya valiler Mesih Aleyhisselam aleyhinde bir şey duymaz, dinlemezdi. Teheccüd kılar, itikaf oturur ve Ramazan günlerinde Kur'an-ı Kerim'i 3-4 kere okurdu. Etrafa dolaşırken zikri ilahi yapar ve salavat getirirdi. Oğullarından birisi misyoner Aziz Sahab şöyle diyor. Uzaktaydı o. Geri gelirken Bekber'e görevine git dedi ona. Başka damadını çağırdı. Kardeşine sen kendi yerine git dedi. Çünkü senin dini hizmetin var dedi. Amir sahip de bildirdiğine göre 7 yıldan sonra ben gördüm. O zaman da hayatla ölüm Allah Teala'nın elindedir. Zaman geldiğinde kimse bilmez. Onun için zaman gelirse kendi görevini bırakma. Neredeysen orada kal dedi. O merkezdeydi ve annesinin cenazesine katılamadı. Ondan sonra Mübareke Begüm sahibe Reşid sahibin hanımı o da vefat etti geçenlerde. İnalillahi ve inna raciun. Ahmediyet ailede babası vasıtasıyla Babıl Hak sahiple başladı. O 1940'da ikinci halife Hazretlerinin elinden etti. Çok iyi nitelikleri vardı. Teheccüd, hiç kendini düşünmeden Ahmediye cemaatine hizmet etti ve samimi bir kişiydi. Birçok pozisyonlarda Ahmediye cemaatine hizmet etti. Yerel hizmet verdi. Lajna'da bütün hayatı boyunca cemaate hizmet etti. O Kur'an'ı sayısız çocuklara öğretti ve çok dikkatliydi tesettüre. Çocuklarına da bunu söyledi. İnsanlığa hizmet etmek ve insanları kötü durumdan çıkartır ve yetim kızları evlendirir ve cuma namazından 2 saat önce camiyi temizler. Ondan sonra nafile namaz kılardı. Çok güvenilir bir kişiydi. Birçok kadın mücevherlerini ona emanet olarak bırakırdı. Hiçbir şekilde kişiyle kavga etmez, kimseyle kabalık yapmaz. Allah Teala'nın lütfuyla çok yüce nitelikleri vardı. Vasiyet de çocuklarına da vasiyet sistemine birçok kişiyi vasiyet sistemine getirdi. Kocasının dışında 4 kızı ve bir oğlu bulunmaktadır. Oğullarından birisi Sierra Leone'da misyoner, Saadet Amer, Burkina Faso damadı. Kızları misyonerlerle evli. O an orada bulunmamıştır vefatında. Değişik hizmetlerde bulunmaktadır. Asma sahibi benim Sierra Leone'da hizmet etmekteyim. Kocam annemin ölümünde bulunamadık. Meryem Büşra Burkina Faso'da hizmet etmekte. Onun için cenazeye katılamadık. Allah Teala onlara sabır versin ve rahmetli annelerin nesilleri için yaptığı duaları kabul buyursun inşallah.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر